الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, manga kaguruhan namu', manga kamaas-maasan namu', labi na in katan manga palanggungan ha agama Islam, landu' tuud, marayaw in sukud sin kitaniyu ha bihaun ini, karna' yari kitaniyu tiyulung tiyabang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dumawhat iban tumabu' sin hambuuk dayn ha manga salingkat-lingkat iban sahalga'-halga' ni'mat niya mari katu'. Amuna in yari niya kitaniyu piyahadir hambuuk pag-inumpung-inumpung karidaan sin siya, kakukuyagan sin siya, sahingga piyagbansag sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ha kabtangan niya in pagtipun-tipun biya' ha ini روضة من رياض الجنة. Halaman, hambuuk dayn ha manga halaman sin surga'. Sarta' biyayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Hisiyu-siyu in kiyahandak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala anugharaan karayawan, tukbalan karayawan, يفقهه في الدين. Dihilan niya dan in manusiya' yan makahati sin agama. Hambuuk ini manga maas taymanghud ha agama Islam, dayn ha manga tiranan, kaganapan iban kasunuan in panghati sin kitaniyu ha agama, panghati amu in umutung katu', magpakusug sin pag-amal ibadat natu', magpahugut sin parsugpatan natu' pa Tuhan natu', magpalingkat sin pagsaumbibi natu' iban sin manga taymanghud natu' Muslim. Sarta' amu in mag-ari-ari ha manga akhlak iban pi'il palangay natu'. Amu ini manga ummat muslimin, in ilmu' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hipapangadji' katu'. Amu in magsusung in panghati natu' ha agama, magsusung in lunuk sin pangatayan natu'. Magsusung in panghati natu' ha agama, magsusung in kasi iban lasa natu' pa taymanghud natu' Muslim. Amu pa taymanghud natu' Muslim, amu in marayaw mari katu', misan taymanghud natu' Muslim, amu in mangi' mari katu', masi-masi da in lasa natu'. Di' magkapindah madtu kanila. Damikkiyan manga maas taymanghud ha agama Islam, tibahagian atawa ka part ini sin pagtakwa amu in pagiyanun natu'. Biya' na sin nasabbut natu' ha khutbah yadtu kaina. Nasabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, in kahimutmutan mayta' kitaniyu diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtangka sin uhaw hapdi' natu', magtangka, magsandal sin manga kainginan sin hawa napsu natu' ha bulan Ramadan, bihaini, لعلكم تتقون, supaya magtarbiyah kitaniyu, magballid kitaniyu sin ginhawa-baran natu', biya' diin natu', in ginhawa-baran natu' ini mapataalluk pa kabayaan sin Allah. Misan pa matasak natu' in kabayaan sin hawa napsu natu', bang man natu' mapauna in kabayaan sin Allah. Awn nakaminsan, awn nangasubu kan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, "Ya Amir al-Mu'minin," bang manga biya' katu'. Biya' diin baha' ku kaingatan bang biya' diin, awn baha' laung niya tiranan kaingatan ku bang biya' diin in halga' ku ha pangatud sin Allah. Bang biya' diin in halga' ku ha pangatud sin Tuhan ku, kaingatan ku baha' yadtu. In jawab sin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, manga maas taymanghud ha agama Islam, makajari laung niya. Makajari mu kaingatan bang biya' diin in halga' mu ha pangatud sin Tuhan mu. laung niya, "Baytai aku." Siba sadja laung niya in laung pangatayan mu, asubuha in ginhawa-baran mu bang biya' diin in halga' sin daakan niya mawn kaymu. Bang mu palabihun in daakan niya mawn kaymu dayn sin kababayaan sin hawa napsu mu, bihadtu da isab in pagpalabi iban panghalga' niya kaymu. Sumagawa' bang in daakan niya kaymu giyagaan-gaan mu, bang in daakan niya kaymu piyapahil-pahil mu, ay bima'na magaan da isab kaw ha pangatud niya. Hangkan na manga maas taymanghud ha agama Islam, piyagbibinsan tuud sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in hinang marayaw di' tuud hipapagaan-gaan katu'. لا تحتقرن معروفا. Ayaw tuud kamu manggaan-gaan hinang marayaw laung sin kakasi natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayaw kamu mangbasta-basta hinang marayaw. Amu pa kaw magsambahayang na, amu pa kaw magpuasa na, amu pa kaw magsadaka na, ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. Misan pa amu in hat sadja kaw dumamag ba ka taymanghud mu Muslim, sampangun mu siya sin ay muka marayaw, iyuyuman mu siya sin uyum amu in hikasannyang ha lawm pangatayan niya, hinang marayaw yan, ayaw niyu yan gaan-gaana. Makajari in biya' ha ini kasud niyu surga'. Manga maas taymanghud ha agama Islam, hati ku baha', kulang in di' makakila kan Imam Al-Ghazali rahmatullah alayh. Imam Al-Ghazali sahingga nagulal siya Hujjatul Islam. Hujjatul Islam, partandaan sin kasabunnalan, iban kusug sin agama Islam, ha sabab sin ilmu' niya, ha sabab sin da'wa niya, ha sabab sin zuhud niya, pagka-istrikto niya ha agama. Imam Al-Ghazali rahmatullah alayh, giyatusan da isab in kitab kiyasulat. Sahingga alim dakula', bata'-bata' pa siya, nangangadji'-ngadji' pa siya ha madrasa, nakaiyan na in guru niya, Imam Al-Juwayni rahmatullah alayh. Laung niya, murid ku pa laung niya hi Imam Al-Ghazali, sumagawa' tiyabunan niya na aku, kiyubul niya na aku buhi'. Ay bima'na, murid ku pa siya, asal kiyalalampawan niya na in ilmu' ku. Jari Imam Al-Ghazali rahmatullah alayh, manga maas taymanghud ha agama Islam, ha waktu siya nawafat, puas siya nawafat, tiyagainup siya sin hambuuk murid niya. Bang manga biya' katu' pa tuwan laung niya, unu na in kahalan mu yan bihaun, puas sin kawafat mu. Na laung niya, utu', alhamdulillah, tiyayma' aku sin Allah. Tiyayma' aku sin Allah, miyaap niya in katan pardusahan ku sarta' pasurun niya na aku ini surga'. Laung niya pa tuwan, laung sin murid niya, unu baha' in parsababan, unu baha' in hangkan pagpasuran niya kaymu surga' pa tuwan, ha sabab ba sin ilmu' mu? Bukun laung niya utu'. Ha sabab ba laung niya sin taud sin manga kitab nagkabaktul mu? Bukun laung niya utu'. Ha sabab ba sin nagulal kaw Hujjatul Islam? Bukun da isab laung niya damikkiyan utu'. Na laung niya pa tuwan, unu in sabab? Laung niya in sabab biya' ha ini. Nakaminsan laung niya nagsusulat aku kitab. Lugay ku nagsusulat kitab, awn laung niya hangkabasu tubig duun ha daig ku. Pag-inum-inumun ku bang manga aku ganta' uhawun. Lugay ku nagsusulat kitab. Sakali lugay ku laung niya nagsusulat kitab, yaun in hangkabasu tubig ha daig ku, awn laung niya pikut dimatung. Pa basu ku yadtu minum sin tubig ku. Sung ku na laung niya budjaun in pikut yadtu, sumagawa' imulung aku laung niya ha dagbus niya, biya' dagbus iyuhaw tuud. Piyasaran ku laung niya in pikut yadtu minum ha basu ku, ha tubig ku, sahingga kiyansuban ampa siya limupat. Di' mayan aku laung niya ha akhirat. Hisab man aku, tiyanya man aku sin manga malaikat, sarta' hisab aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang unu in nahinang ku marayaw, wayruun laung niya hikasambung ku, buwat malaingkan piyatumtum aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha kakahinang yadtu. Katumtuman mu laung niya in hambuuk adlaw, awn laung niya pikut laung niya minum. Minum laung niya ha pag-inum mu, sahingga wayruun mu biyudju', piyasaran mu, piyakansut mu, piyainum. Dayn ha sabab laung niya sin dayaw mu pa hambuuk pikut yadtu, ampunun ku in katan pardusahan mu iban pasurun ta kaw surga'. Manga maas taymanghud ha agama Islam, hinang marayaw pa hambuuk pikut. Biya' diin in hinang marayaw pa hambuuk taymanghud mu Muslim. Biya' diin in uyum mu pa taymanghud mu Muslim. Biya' diin in lasa mu pa taymanghud mu Muslim. In pagsumad niya iban pagsaumbibi mu kaniya. Manga maas taymanghud ha agama Islam. Hangkan na, tarbiyahun natu' marayaw in ginhawa-baran natu', baba kitaniyu yari ha bulan Ramadan. Bulan amun malunuk hipagtuluk in pangatayan sin katan Muslim, labi-labi na in kitaniyu. Bulan hipag-anad-anad maghinang marayaw. Bulan hipaglulumba'-lumba' dumawhat sin rida sin Allah. Manga maas taymanghud ha agama Islam. In hambuuk subay natu' tuud pagtuyuan, dawhatun amuna in taqwa. Pagmabuga' pa Allah. Pagmabuga' pa Allah sampurna'. Karna' biya' na sin ayat nasabbut natu' kaina yaun, فاتقوا الله ما استطعتم. Pagtaqwa kamu pa Allah. Pagtaqwa kamu pa Allah, amu in puspus tuud in kaagi-agi niyu. Puspusan niyu tuud in kagausan niyu magtaqwa pa Allah. Manga maas taymanghud ha agama Islam. Unu baha' in pagiyanun taqwa? Bang ha ma'na katibabawan atawa ka ma'na lugawi sin taqwa, in pagiyanun taqwa ini bang manga Sinug taming. Taming siya. Hati niya bang ta utungun pa ma'na shar'i niya, ma'na istilahi sin taqwa, mahinang siya taming mu dayn ha mulka' sin Tuhan mu. Biya' diin kita magtaming dayn ha mulka' sin Tuhan natu', labay dayn ha pagtaat kaniya iban panglayui dayn ha manga hiyaram niya. Amu yan in salaggu'-laggu' taming natu' dayn ha murka' niya, iban dugal niya. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nagsabda, laung sin manga sahaba, iyasubu siya. Iyasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam sin manga sahaba, "يا رسول الله، من أعلم الناس؟" Hisiyu in saingat-ingat na manusiya', amu in landu' in pagkapanday-pandikal niya hisiyu? In jawab sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, العاقل, amu in tau akil, bulat in akkal niya. "يا رسول الله," laung sin manga sahaba, "من أعبد الناس؟" Hisiyu in manusiya' amu in paslud tuud isab in pag-amal ibadat niya? Laung sin Rasulullah, "العاقل," amu in tau bulat, ukab in akkal niya. "يا رسول الله، من أفضل الناس؟" Laung sin manga sahaba, "Hisiyu in saafdal-afdal tuud manusiya'?" Biya' tuud in jawab sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "العاقل." Amu in tau barakkal. Laung sin manga sahaba, "يا رسول الله، أليس العاقل من تمت مروءته وظهرت فصاحته وجادت كفه وعظمت منزلته؟" Bukun baha' laung niya pagiyanun akil, amu in barakkal yan, bulat in akkal niya. Bukun baha' yan amu in manusiya' sampurna' atawa ka mataas in martabat niya, sarta' mapanday mahampas siya magbichara, sarta' bayung murahun siya, sarta' liyalaggu' siya sin manga tau. Bukun baha' bihadtu laung niya pagiyanun akil yan? Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وإن لكل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in nasabbut niyu yan katan laung niya, marayaw yan. Karayawan siya ha dunya iban ha akhirat. Karayawan siya di ha dunya iban adlaw akhirat, hipagdihil sin Tuhan pa manga tau amu in nagtatakwa. Sumagawa' bihaini laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, العاقل المتقي وإن كان في الدنيا خسيسا دنيئا. In pagiyanun ku laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam akil, amu in maladju in akkal, amu na in manga manusiya' nagtatakwa, misan pa in kiyaawnan niya di ha dunya, mababa' in dahan niya, mababa' in pagkatau niya, bukun siya bangsawan, bukun siya tanuk tanyag, bukun siya sikat, di' siya kakilahan sin manga tau, ha tatkala yaun siya nagtatakwa, punud in pagmabuga' niya pa Allah, siya in akil, siya in tau maladju in pikilan. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na manga maas taymanghud ha agama Islam, laung sin manga ulama nakauna biya' kan Malik bin Dinar rahimahullah, إذا عرف الرجل من نفسه علامة الخوف وعلامة الرجاء فقد تمسك بالأمر الوثيق. Apabila in hambuuk manusiya' kananaman niya na ha ginhawa-baran niya in tanda' sin pagmabuga', pagtakwa pa Allah, iban kananaman niya na ha ginhawa-baran niya in tanda' sin paghangad hulat, paghuwat-huwat ha rahmat sin Allah, duwa parkala'. Apabila kananaman na sin manusiya' duun ha lawm ginhawa-baran niya in taqwa pa Allah, kabuga' pa Allah. Hikaruwa niya, paghangad hulat ha rahmat sin Allah. Hati niya bukun na miyumuga' na sadja kaw, sumagawa' naghuwat-huwat da isab kaw kaulungan sin Allah. Na in manusiya' bihan فقد تمسك بالأمر الوثيق. Amuna yan in manusiya' nakagawgut na, nakagawgut ha sahugut-hugut pag-agama. أما علامة الخوف, laung sin Malik bin Dinar rahmatullah alayh, in tanda' laung niya sin khawf atawa ka taqwa, pagmabuga' pa Allah, فاجتناب ما نهى الله عنه. Amu in layuan mu na in katan manga parkala' liyangan sin Allah. Di' na kaw magbista in yaun dusa sibi' da ba, di' na. Basta ngan dusa, basta ngan haram, layuan mu na siya. Nakaminsan, awn hambuuk dayn ha manga alim dakula' zaman nakauna, zaman sin manga salaf. Nakarusa aku laung niya pa Allah, in hambuuk dusa ku yaun laung niya, 40 tahun ku piyagtangisan pa Allah, piyagtawbatan. Hambuuk dusa, 40 tahun ku laung niya tiyangis pa Allah, piyagtawbatan in hambuuk dusa ini. Laung sin manga murid niya, "Pa tuwan, unu dusa na in biya' hādtu, manga 40 tahun mu pagtangisan, pagtawbatan pa Allah?" Biya' ini laung niya in dusa ku. Nakaminsan laung niya, awn laung niya bisita ku sakali binihan ku ista', piyakaun ku marayaw. Aku na laung niya nagladjang, nag-adjal sin ista' yaun. Ubus ku man siya piyakaun, kiyahamutan ku in lima ku biya' hantang bahu' langsa. Sakali miyadtu aku laung niya pa apis, pa ad sin pagdaig ku, way aku nakabaid kaniya. Pasal tagda' yadtu in ad nila bukun siminto, concrete bini bukun. Sumagawa' lupa'. Lupa' sadja burun niya. Miyadtu aku pa ad sin pagdaig ku laung niya, way ku nakabaid kaniya. Gigit ku in lima ku madtu laung niya pa ad niya, way aku nakabaid kaniya, sahingga naig in bahu' ha lima ku. Amu yadtu laung in dusa ku pa taymanghud ku Muslim. Ha pagdaig ku, nakakawa' aku laung niya lupa' ha ad niya, way aku nakabaid kaniya, 40 tahun ku piyagtangisan. Manga maas taymanghud ha agama Islam. Utubun natu' in manga kissa biya' hādtu pa baran natu'. Pila na baha' sadja in manga kapanyapan sin taymanghud natu' Muslim, magkapakay natu', magkausal natu', wayruun labay waig. Tiyubuan baha' kita susun ha jantung. Allahu a'lam di kaniyu, sumagawa' manga kaibanan. Puas-puas tarawih, awn na sadja hingat lawang tau maglag sin sinilas niya. Parkala' kinilas manga maas taymanghud ha agama Islam. Laung ta ini manga parkala' gaan-gaan na kapatan pinagdaway, pagkabira sa sinilas niya, usalun ku na in sinilas niya. Dahun ku mu eh. Sumagawa' manga maas taymanghud ha agama Islam, bang sawasa, bunnal in pagtaqwa sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in makausal sinilas biya' hādtu subay maray makawaluan tahun natu' pagtangisan pa Allah, pagtawbatan. In Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, yari in taqwa niya manga maas taymanghud. Matarrang katu' in manaqib, in kalakuan ni Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang awn sadja mahinang nabi puas ku, hi Umar laung niya mahinang nabi. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, manga maas taymanghud ha agama Islam, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Umar, in dān bakas mu kiyalabayan, di' labayan sin saytan." Di' labayan sin saytan, in buga' sin saytan kan Umar. Laung sin manga ulama, bang mu hisulat in ngan hi Umar ha lawang mu, di' sumud in saytan pa lawang, ha lawang mu yan. Pagbasa niya sin ngan hi Umar, misan pa hisiyu saytan, di' surun sin saytan in lawang mu. Yan in kalaguan ni Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Na nakaminsan laung sin Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma kan Sayyidina Umar. Laung niya, ha waktu sung na mawafat Pasal in Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, in kawafat kaniya yadtu kiyarugsuan siya sa bukun nag-imam ha sambahayang. Sung na mawafat in Sayyidina Umar, laung sin Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, يا أمير المؤمنين، أسلمت حين كفر الناس. Ya Amiral Mu'minin, nagmuslim kaw ha waktu in manga manusiya' kamatauran kanila nagkukufur pa. وجاهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حين خذله الناس. Nagjihad kaw, naglugtu' miyagad ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu piyasaran siya sin manga manusiya'. وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنك راض. Nawafat na sadja, timaykud na sadja dayn ha dunya ini in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, way miyugtu' in kuyag niya kaymu ya Umar. ولم يختلف عليك اثنان. Sarta' wayruun misan duwa hangkatau in nagsagga' ha babaan mu amu in hambuuk imiyan in ikaw mangi', in hambuuk imiyan in ikaw marayaw. Ay bima'na, tayakkup in katan manusiya' in ikaw hambuuk nakura' marayaw. Hambuuk tau maas marayaw, وقتلت شهيدا يا أمير المؤمنين. Bihaun, nashahid pa kaw. Unu in agi hi Umar, Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, manga maas taymanghud ha agama Islam, المغرور من غررتموه. In tau maghrur, amu in tau natipu. In tau natipu, amu in manusiya' natipu sin manga biya' sin kabtangan mu yan kāku', laung sin Sayyidina Umar. Manga biya' katu' ayaw maputipu ha kabtangan mu yan. Ayaw. Wallahi, laung sin Sayyidina Umar, misan bihadtu na in darajat sin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, laung niya, والله لو أن لي ما طلعت عليه الشمس لافتديت به من هول المطلع. Laung sin Sayyidina Umar, bang sadja aku laung niya in tagdapu sin katan amu in abutan sin sinag sin suga ini. Bang sadja laung niya kāku' in katan abutan sin sahaya sin suga ini. لافتديت به من هول المطلع. Hipaglukat ku ini ha ginhawa-baran ku bang man aku di' makakita' sin kasigpitan ha kamatay. Bang man aku di' makalabay sin kasigpitan ha kamatay iban ha manga lawm kubul yaun. Bihadtu manga maas taymanghud ha agama Islam in pagtakwa sin manga sahaba biya' kanda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Bihadtu na in ibadat nila, bihadtu na in hinang nila marayaw, nakalandu' pa masi-masi in buga' nila ha manga parkala' amu in mattan kabubugaan dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya' na sin kamatay iban ha manga lawm kubul yaun. Tungud natu' na isab magbalik pa ginhawa-baran natu', manga maas taymanghud ha agama Islam. Awn waktu in kita ini, masha Allah, makasambahayang sadja kita manga Laylatul Qadar, tuwi dum yaun in pangatud natu', awalan natu', wali na, awliya. Masha Allah. Makatimpus kita magpuasa hangka Ramadan, sin in last year yadtu, way pa isab kita nakatimpus, masha Allah, bariman natu'. Bang kita makakaus na bihan, sumulwan, magpahaba' sin pungut, tau saleh na tuud. Masha Allah. Manga maas taymanghud ha agama Islam, aturun natu' in pagtakwa sin manga sila nakauna dayn kātu'. Laung sin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, من كان مستنا فليستن بمن قد مات. Hisiyu-siyu mabaya' maningud-singud, hisiyu mabaya' mangapi-ngapi. Maningud-singud, فليستن بمن قد مات, subay in singuran nila amu in manga tau nagkamatay na. أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, in pagiyanun ku tau nagkamatay na yan, sila na in manga sahabat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' kanda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ini manga maas taymanghud ha agama Islam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk hadith, المؤمن بين مخافتين. In bariman, in tiyap-tiyap bariman, بين مخافتين. Yaun siya nagipit ha ut sin duwa kabubugaan, sin duwa buga'. Yaun siya ha ut sin duwa buga'. بين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع به. Muna-muna in kabugaan niya subay bariman ini. Bini subay sipat sin bariman. Muna-muna in kabugaan niya, amu in manga masa nakalabay na. Amu in manga waktu nakalabay na, di' niya kaingatan bang unu in hinangun kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha sabab sin manga nagkahinang niya ha waktu nagpakalabay na. Di' niya kaingatan. Di' ta sa yan kaingatan. Bang unu in pamutang sarung hibutang kātu' sin Allah adlaw mahuli. Tungud ha manga kakahinang natu' nagpakalabay na. Wayruun makaingat. Subay kita mabuga', manga maas taymanghud. Mabuga' kita yadtu. Karna' di' ta na mariwa in magbalik in waktu yadtu, di' na. Di' na kita makabalik madtu magdayaw. Bang sawpama, kiyadar awn nahinang ta mangi', bukun marayaw ha waktu yadtu, di' na kita makabalik. Hangkan na subay kita magmabuga'. Ikaruwa niya, وبين أجل قد بقي لا يدري ما الله قاض فيه. Amu in waktu isab wayruun pa dimaratung. Ha susungun niya, subay da isab kabugaan ta, karna' di' ta kaingatan bang unu in kadar sin Allah hibutang kātu', unu in parkantaan sin Allah hibutang kātu' ha susungun. Subay kita mabuga' ha susungun ta. Bihaun, alhamdulillah, yari kaw nagsusambahayang, yari kaw nagpupuasa, yari kaw magtahajjud kaw dum-dum. Masha Allah. Iban pagzikir mu, pagbasa mu Qur'an, sumagawa' di' mu kaingatan ha susungun. Di' mu kaingatan in waktu ha susungun, mataud in manusiya' mabasat pa mag-ibadat, dayn kaymu tagna', sumagawa' bihaun di' na misan magsasambahayang. Mataud pa manga manusiya' amu in agad-agad na mahinang awliya, tagna', sumagawa' kainapusan sin kabuhi' nila, miyatay sila, bukun Muslim. Karna' subay kita mabuga'. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فليتزود العبد من نفسه لنفسه. Hangkan in subay hinangun sin tiyap-tiyap manusiya', in tiyap-tiyap manusiya' subay siya maglugtu', lumawag sin parlutuan niya pa adlaw mahuli. Lumawag sin lutu' niya pa adlaw mahuli. Ginhawa-baran niya tuud, pag-anggawtaan niya tuud, lumawag sin lutu' para ha ginhawa-baran niya. ومن دنياه لآخرته. Lumawag siya sin lutu' pa adlaw mahuli, di ha dunya, supaya hipagsannyang-sannyang niya didtu adlaw akhirat. ومن حياته لموته. Di ha kabuhi' niya para ha kamatay niya. فوالذي نفس محمد بيده ما بعد الموت من مستعتب. Sapahan ku, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha Tuhan amu in tagkaputan sin kabuhi' ku. Wayruun na magpatumtum sarayaw-rayaw. Wayruun na mag-aama, magpipinturu' kātu' sarayaw-rayaw, satampal-tampal, puas dayn ha kamatay. Manga maas taymanghud ha agama Islam, in tau amu in ukab tuud in basirah niya, bulag tuud in iman iban taqwa niya, amu pa ka in dumungug siya nasihat iban patumtum. Dayn kansiyu-kansiyu na maingat magpatumtum. Umatud sadja siya sin kakubulan niya yaun. Umatud sadja siya sin manga tau magkamatay yaun, jukup na yaun patumtum kaniya. Hangkan in Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, manga maas taymanghud ha agama Islam, liyukis niya sa ha singsing niya. Unu in lukisan ha singsing niya, كفى بالموت موعظة. Jukup na in kamatay patumtum kāku'. Kātu'niyu katan. Hambuuk hadith quds sin Rasul sallallahu alayhi wasallam nagparman laung in Allahu azza wa jalla, وعزتي وجلالي, sapahan ku, laung sin Allah, ha katinggihan ku, sapahan ku ha kamulliyahan ku, إني لا أجمع على عبدي خوفين ولا أمنين. Di' ku papaghambuukun, papagtibuukun in duwa kabuga' ha ipun ku, iban sin duwa kasalamatan ha ipun ku, di' ku papaghambuukun. Bima'na, من خافني في الدنيا أمنته في الآخرة. In manga ipun ku nagmabuga' kāku', nagtaqwa kāku' ha dunya, salamatun ku sila dayn ha kabuga' di ha akhirat. Di' ku sila pananamun kabuga' di ha akhirat, salamat sila. ومن أمنني في الدنيا أخفته يوم القيامة. Na hisiyu-siyu isab in manusiya', manga ipun ku amu in way nagmabuga' kāku' ha dunya, in feeling nila amu in safe tuud sila, salamat sila dayn ha siksa' ku ha waktu sila didtu pa ha dunya, أخفته يوم القيامة, di ha adlaw qiyamah bugaun ku sila. Dihilan ku sila kabuga'. Na manga maas taymanghud ha agama Islam, baba kitaniyu yari dirihilan umul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba kitaniyu yari piyasasangdan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha kani'mat-ni'matan niya, pakayun natu' in ini katan, in kani'mat-ni'matan niya, in kusug natu', in ladju sin pikilan natu', in ingat natu' magbichara, in kusug, in ingat natu' manali', In alta' biyus katu' sin Allah, in ilmu' dihil katu' sin Allah. Pagkayun natu' ini katan biya' diin kitaniyu makaparsugpatan pa Tuhan natu', labay dayn ha pagtakwa kaniya. In manga ulama nakauna, in kabuga' nila ha adlaw mahuli, manga maas taymanghud ha agama Islam, biya' kan Fudail ibn Iyad, rahmatullah alayh. Nakaminsan nakiyan siya, إني لا أغبط ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا. Bukun laung niya in kaiibugan ku amu in manga malaikat muqarrabin ha adlaw mahuli, bukun sila yadtu laung niya biya' kahilanan ku in kaiibugan ku. Bukun manga nabi amu in nagkahinang rasul, bukun yadtu laung niya in kaiibugan ku. أليس هؤلاء يعاتبون يوم القيامة؟ Bukun ka laung niya in manga nagkasabbut ku yan ha adlaw qiyamah, muga' da sila ha pag-ama sin Tuhan. Muga' da sila ha dugal sin Tuhan, siyu da nabi, malaikat. Hangkan na aku laung hi Fudail ibn Iyad, rahmatullah alayh, bukun da maibug kanila. Hisiyu laung niya in kaibugan mu? إنما أغبط من لم يخلق. In kaibugan ku laung niya amu in wayruun napapanjari. Malingkat pa in way na napapanjari. Di' na man kaw makananam buga' didtu na ini ha adlaw mahuli. Manga maas taymanghud ha agama Islam, mayta' kitaniyu mag-training, mag-anad ha ginhawa-baran natu', magtakwa. Karna' laung sin manga ulama, biya' hantang sin karukkaan iban kasusahan. الحزن يمنع الطعام. In karukkaan iban kasusahan يمنع الطعام. Makapukpuk sin pagkaun. In tau nasususa, kiyukugdan problema, kadsan di' makakaun. Kita' ba kaw madtu pa manga tau, amu in manga kiyaudjulan. Diyaratungan musiba. Pakaunun mu agad di' makakaun, kadtu na laung niya, kaun na kaw, kumaun na, kumaun man aku, makan sugda aku laung niya, put man mahapdi'. Karna' misan siya kumaun, way ra nanam sin pagkaun kaniya pasal sin laggu' sin problema niya, bihadtu in hazan, karukkaan. Na laung nila, والخوف يمنع الذنوب. In khawf, taqwa, pagmabuga' pa Allah isab يمنع الذنوب, amu in makapaggang sin dusa. Bang in tau siyusud sin taqwa in lawm pangatayan niya, di' siya makatawakkal huminang dusa. Amu pa kaw makatawakkal, umimangkan sadja. Numiyat sadja huminang dusa, di' siya makaimangkan. Di' siya makaimangkan huminang dusa. Amu in taliun niya sadja yaun, imagine niya sadja in dusa, di' mabuga' siya. Bihan in sipat sin mattan tau nagtatakwa, mattan bariman. Amu hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam laung niya, إذا سرتك حسناتك وساءتك سيئاتك فأنت مؤمن. Apabila in hinang mu marayaw, kiyakuyag na kaymu, sarta' apabila in hinang mu mangi', kiyabalisah na kaymu, فأنت مؤمن, bayta' in ginhawa-baran mu bariman kaw. Taga iman na kaw. Apabila kaw makuyag ha hinang mu marayaw, malisu' na kaw ha baran mu karna' sabab kaw na nakahinang kaw mangi', awn na iman mu bang biya' han. Sumagawa', bang kaw makananam palana, magtali' sin hinang mu maksiyat nakalabay, subay mu pariksaun pa marayaw in iman mu, nasasakit yan bang biya' han. Awn sa waktu magpikil kaw biya' han sin manga dusa nagkahinang mu malugay na yadtu. Bihaun mu, bunnal. Nag-ibadat na kaw, magsasambahayang na kaw, sanitiya lima waktu na kaw. Sumagawa', magtali' kaw sin manga dusa nagkahinang mu limabay yadtu, amun piyagtatawbatan mu, piyagtatawbatan mu na, makananam pa kaw talazzud, biya' lanab, iban sarap, madtu bihan sin manga dusa nakalabay yadtu, delikadu pa in iman ta bang biya' hadtu, manga maas taymanghud ha agama Islam. In mattan bariman, bang niya katumtuman in dusa niya nakalabay, muga' siya hikaisa niya, hikaruwa niya lumuman siya ha ginhawa-baran niya, biya' hantang maki' siya yaun. Miyamaki' siya ha ginhawa-baran niya, bihadtu in sipat sin bariman. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk hadith, إذا اقشعر قلب المؤمن من خشية الله تعالى. Apabila in pangatayan sin hambuuk bariman majugjug ha sabab sin buga' niya pa Allah, tumu' in manga luha' niya, تحاطت عنه خطاياه, magkapaupakpak dayn kaniya in manga dusa niya. كما يتحاط من الشجرة ورقها. Biya' hantang sin amu in pagpakpak sin amu in dahun sin kahuy yaun bang lanus na in kahuy. Biya' hadtu. كما يتحاط من الشجرة ورقها. Biya' sin amu in dahun kahuy yaun, bang malanus na, jubjugun mu mapakpak in dahun niya katan. Bihadtu in dusa sin bariman, apabila surun tuud buga' pa Allah in pangatayan niya, sahingga majubjug in pangatayan niya sin buga' pa Allah. Manga miyulliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hi Rabi' ibn Khaytham, rahmatullah alayh. Hi Rabi' ibn Khaytham, rahmatullah alayh, hambuuk dayn ha manga alim dakula' zaman nakauna. In siya ini لا يزال باكيا خائفا ساهرا بالليل. In taqwa niya, magtangis sadja siya. Magtangis sadja siya, dum-dum, magtangis sadja, magtawbat sin manga dusa niya nakalabay. فلما رأت أمه ما به من الجهد نادته: يا بني، أقتلت قتيلا؟ Ha waktu kita' siya hi ina' niya, bihadtu in pagtangis niya tunga' dum nagmumunajat pa Allah, imulung kaniya in ina' niya, nakaasubu kaniya, "Ya anak, kalasahan, bang manga biya' katu' in problema mu yan. Biya' sin sakaula-ulama, nakapatay kaw tau." "Naam," laung niya, "huun," laung niya, "ina' ku." فمن هو حتى نطلب العفو من أوليائه؟ Na hisiyu laung niya in napatay mu laung niya, laung hi ina' niya. Supaya kita makapangayu' kamaapan ha manga ahli sin tau yadtu. فوالله لو يعلمون ما تلقاه رحموك. Karna' laung sin ina' niya, sapahan ku ngan sin Allah, bang kaw kakitaan sin manga ahli sin tau napatay mu yadtu, umulung saan kaymu laung niya. Unu in agi hi Rabi' ibn Khaytham rahimahullah, "Ya ummah," ya laung niya, "ina' ku, kalasahan, قتلت نفسي, in napatay ku laung niya ginhawa-baran ku." In maksud niya yadtu, manga mastengud agama Islam, naanyaya ku in ginhawa-baran ku, nara ku pa pagdusa. Bihadtu in sakit kaniya, amu in mara niya in anggawta' baran niya ini pa parkala' dusa, parkala' hiyaram sin Allah, biya' sin saula-ula nabunu' niya, napatay niya in ginhawa-baran niya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk hadith, ثلاث منجيات وثلاث مهلكات. Awn tu parkala', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tu parkala' munjiyat. Amu in makasalamat siya kaniyu. Makasalamat siya kaniyu dayn ha katan kabinsanaan iban kajuljanaan, iban mulka' sin Allah. وثلاث مهلكات. Awn da isab tu parkala' muhlikat. Amu in makabinsana' tuud kaniyu. Awn ini tu parkala' laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hibayta' ku kaniyu, in tu parkala' ini makasalamat kaniyu dayn ha kabinsanaan, awn da isab tu parkala' amu na in makajuljana' kaniyu. Unahan ku laung sin Rasul in tu parkala' makajuljana' kaniyu, فأما المهلكات. Adapun laung in parkala' makajuljana' kaniyu, muna-muna, فشح مطاع. Shuh. Kaikut. Kaikut amu in landu'. In kaikut bang ha bahasa Arab, بخل. Kaikut. Dugaing level in shuh. In pagiyanun shuh, kaikut. Unu in pagbiddaan sin بخل iban shuh? In sibu'-sibu' yan kaikut bang ha Tausug. In bukhlun, bukhl, kaikut siya, sumagawa' in pag-ikut mu amu in kaymu sadja. Iban in pag-ikutan mu tau dugaing. In shuh, in kaikut shuh, ini nakalandu' na. Sampay bukun kaymu in pag-ikut mu. Pag'ubus in pag-ikutan mu sampay ginhawa-baran mu pag-ikutan mu na. Shuh na in biya' yadtu. Muna-muna amu ini laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in makabinsana', شح مطاع. Kaikut shuh amu in agarun mu in kaikut yadtu. Dulan mu in kaikut biya' hadtu. Hikaruwa niya, وهوى متبع. Hawa napsu amu in iyaagad-agad mu sadja. Diyurulan mu sadja in hawa napsu mu, makabinsana' yan. Hangkan in hawa napsu ini, subay siya pupuun, subay siya atuhan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha dugaing hadith, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Wayruun manusiya' mahulal bariman. Mahulal mattan bariman, wayruun. Wayruun manusiya' mattan bariman, حتى يكون هواه تبعا لما جئت به, sahingga in hawa niya, in napsu niya mapaagad niya pa agama amun di aku mawn kaniyu yan. Agama piyasampay ku kaniyu. Hati niya, in napsu ta ini subay ta mapataalluk ha agama hindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu ini. Na bang in hawa napsu natu' ini di' mapataalluk ha biya' ha yadtu, agad-agarun natu' na sadja unu-unu in kabayaan sin hawa napsu natu', agad-agarun na sadja, amu ini makabinsana' kātu'. Sin ha ayat manga umat agama Islam. Siyapahan saan sin Allah, nakamataud. والشمس وضحاها. Siyapahan sin Allah subhanahu wa ta'ala ha shams, suga, وضحاها, iban sin duha niya, iban sin amu in pagsilak niya. والقمر إذا تلاها, siyapahan sin Allah hikatu ha bulan. Apabila in sahaya sin bulan niya umurul na ha sahaya sin suga. والنهار إذا جلاها, siyapahan sin Allah ha dum. Ha adlaw, siyapahan sin Allah ha adlaw. Apabila in sawa sin adlaw ini tumarrang na. والليل إذا يغشاها, siyapahan sin Allah ha dum, apabila in katigidluman sin dum yaun maputus niya in sawa sin adlaw. والسماء وما بناها. Siyapahan sin adlaw, والسماء. Ay, siyapahan sin Allah, والسماء, ha langit. Siyapahan sin Allah ha langit. وما بناها. Iban sin nagpatindug kaniya, amuna in siya. والأرض, siyapahan sin Allah ha gumi, وما طحاها, iban sin nagpasaplag, nagpaluag kaniya, amuna in siya. Siyapahan sin Allah, ونفس, ha nafs. Nafs, manusiya' ini. وما سواها, iban nagsampurna' kaniya. 11, naka-11 in Allah simapa ha hambuuk surah. Unu in piyagsapahan sin Allah, unu? قد أفلح من زكاها. Nagparuntungan in manusiya', siyuchi niya in nafs niya yaun, in ginhawa-baran niya. وقد خاب من دساها. Siyapahan sin Allah sin nalugi na tuud in manusiya' amun liyummian niya in nafs niya, in ginhawa-baran niya yaun. Biya' diin laung sin manga ulama in pagiyanun siyuchi niya in ginhawa-baran niya, in napsu niya yaun napataalluk niya ha kabayaan sin Tuhan niya, ha order sin Tuhan niya. Biya' diin laung sin manga ulama, وقد خاب من دساها, amu in nalugi, nalusung in manusiya', liyummian niya in nafs niya ini, apabila in napsu niya, in hawa niya ini, iyagad-agad niya sadja unu in kabayaan. Bima'na manga mastengud agama Islam, apabila in ikaw manusiya', piyupu' mu tuud, iyatuhan mu tuud in napsu mu, sahingga naagad mu in kabayaan in daakan sin Tuhan mu, misan pa in kiyaawnan niya, natasak mu in kabayaan sin ginhawa-baran mu, way mu naagad. Na subay natu' di' kalupahan. Naka-11 siyapahan sin Allah, nagparuntungan kaw. Magkasannyangan kaw yan. Magkasannyangan in tau, siyusulang niya sadja in hawa napsu niya. Bukun in masannyang, subay natu' pindahun in definition natu' sin pagiyanun tau masannyang. Bang manga tau puti', in pabissarahun, in tau masannyang amu in naaagad niya sadja in kabayaan niya. Amu in tau masannyang. Para katu' manga Muslim, manga bariman, bukun biya' hati in tau masannyang. In pagiyanun tau masannyang, in tau masannyang amu in nasusulang niya, in napsu niya, naaagad niya in kabayaan sin Tuhan niya. Amu in tau masannyang. Zaman nakauna, manga mastengud agama Islam, awn Yahudi. Awn Yahudi, hambuuk Yahudi. In siya yaun matugu magpanawal. Matugu magpanawal. Sa' Yahudi yan. Bang awn manga buta, katawalan niya makakita'. Bang awn manga lumpu, katawalan niya makapanaw sa duun-duun. In manga nasasakit, kaulian. In manga narurupang, nasisilap, makasayu. Subhanallah. Basta siya in makatawal. Put man Yahudi, bukun Muslim. Nakiyasuy-suy ini pa hambuuk alim. Laung sin manga murid sin alim yaun, "Pa tuwan, awn laung niya hansipak kawman yadtu Yahudi, matuhu laung niya magpanawal. Matuhu magpanawal laung niya sakali Yahudi." "Uu," laung niya, "pa tuwan." Uy, na biya' diin kaagi yadtu. In Yahudi ini di' magkahagad ha Allah. Pus biya' diin kaagi matuhu siya magpanawal. Kainu-inu sa isab, ha? In tau nagkukufur, nagsisirik, amu pa in matuhu manawal. Aw pun takiyadtu siya sin alim yaun. Tuwan Yahudi, na matuhu kaw kunu' yan magpanawal. Na laung niya, "Unu sa? Wayruun sa kiyatatawalan ku," laung niya, "in wayruun nagmustajab, nagmakbul." Kani manga mananawal, dunguhun natu' ini marayaw. Kissa ini. O, sa manga mananawal hati ku rin di. Mayta' laung niya, "Hindu'i aku," laung niya, "ya ikaw Yahudi," laung sin alim ini. "Hindu'i aku sin rahasiya mu, mayta' kaw matuhu magpanawal. Sin in kaingatan ku, in matuhu magpanawal, subay mahugut in parsugpatan niya pa Allah, subay siya kalasahan sin Allah. Na ikaw yan, tabi' na kuman kaymu, kafir kaw." Pasal Yahudi. Mayta' kaw matuhu magpanawal, unu in rahasiya mu? Ah, laung sin Yahudi ini. Yesus, di' ku sa laung niya pagbayta' basta-basta. So, yan laung niya manga biya' katu'. Pag unu ba? Oo. Hiklad na kita laung niya mabaluy. Malansuk. Dana kaw manuk, bihan, manuk puti'. Bihan ini, ginis na ba? Aw pun, tabi' hadtu. Itu bang matausug, sa ini, bukun sila tausug. Laung niya, di' ku pagbayta'. Baytai na ba aku laung niya. Pangayuun ku laung niya, ibut kaymu laung niya. Ibut laung niya Allah, pangayuun ku tuud kaymu. Laung niya, pagka kaw ya, simapahangan sin Tuhan mu, hibayta' ku kaymu in sikretu ku. Mayta' aku matuhu magpanawal. Na, manga mananawal, kumpas niyu. In sikretu ku laung niya, mayta' aku matuhu magpanawal. Hambuuk da. Bukun da mataud. Sulangun ku sadja laung niya in napsu ku. Bang in napsu ku tumindug, ampa na aku laung niya lumingkud. Bang in kanapsuhan ku matug, ampa na aku magbati'. Bang in kanapsuhan ku laung niya kumaun, ampa na aku di' kumaun. Bang in kanapsuhan ku laung niya harap pa sadlupan, ampa na aku humarap pa subangan. Basta laung niya napsu ku sulangun ku hadja, amu yan laung niya in sikretu ku, mayta' laung niya makbul in pagtawal. Allah. Nanali' marayaw in alim yadtu in Muslim, masha Allah. Bihadtu laung niya in kusug sin karamat bang ta sulangun in napsu ta. Sampay Yahudi, tumuku, manawal. Laung niya, "Tuwan Yahudi, sud na kaw pa agama Islam." Laung niya, "Di' aku mabaya' isab." Laung niya. Unu laung niya, "Napsu mu sa, aku di' mabaya'." Kamaya' kaw laung niya, ayad kaw. Napsu mu yan laung niya, bang kaw di' mabaya' sumud pa agama Islam. Nananali' isab in Yahudi, bunnal sa kaw isab laung niya. Bang aku di' sumud pa agama Islam, maagad ku na in napsu ku. Bang ku maagad na in napsu ku, masammal na in pagtawal ku. Bang masammal na in pagtawal ku, way na imbilup-imbilup ku. Tay. Na dayn sa waktu simud siya pa agama Islam, tanda' sin amu in hati niya, di' niya tuud agarun in napsu niya, naabut siya hidayatan sin Allah, nakasud pa agama Islam. Subhanallah. Hangkan laung sin Rasul, makabinsana' in pag-agad ha napsu. Sumunud, وإعجاب المرء بنفسه. Amu in taas sin pangatud mu ha ginhawa-baran mu. إعجاب المرء بنفسه. Amu in baran mu na sadja in bunnal, ikaw na sadja in marayaw, ikaw ra kuman in biya' tau surga', biya' sapantun ikaw ra kuman in kimukupdan nag-ibadat, in tau katan mangi' na, in tau katan salla' na, bihadtu. I'jab. Bihadtu. Amu ini makabinsana' laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Apabila nakalandu', sambatan da sin kabataan bihaun, apabila nakalandu' in bilib ta ha baran ta. Na pagka nasabbut na sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in manga muhlikat, in manga makabibinsana', makajujuljana' kātu', siyabbut da isab sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in munjiyat. Amu in manga makasalamat katu' dayn ha kabinsanaan. Muna-muna, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فالعدل في الرضا والغضب. فالعدل في الرضا والغضب. Subay kaw adil. Adil kaw sibu' ta ha lawm dugal kaw iban ha lawm kuyag. Ha lawm kuyag kaw atawa ka ha lawm dugal, adil kaw. Bukun bang sawpama ha lawm kuyag kaw, marayaw kaw bihan. Bang kaw ha lawm dugal sa'bu na, di' kaw agad kasuukan sin tau. Bukun biya' hādtu. Sumagawa', in akhlak mu, in kaadilan mu, sibu' da ha lawm rida kaw, ha lawm kuyag, atawa ka ha lawm karugal kaw, ha lawm bungsi, sibu'-sibu' da in dayaw mu. Biya' hādtu. Na magkalagi' ini anan-anarun natu', in baran natu' bang biya' hādtu. Pasal tabiat natu' manusiya', bang ha lawm dugal, bang ha lawm dugal, dugaing in kuwan, dugaing in biya' palagay natu'. Di' kaw biya' matud, sawpama ha lawm dugal, di' pa kaw. Ha? Di' kaw matud-atud sin dugal, mayta' kaw matud-atud, ha? Bali di' matud kaymu, tungkun ikaw niya tu, namun manga ito haliw ku biya'. Biya' hādtu. Ikaruwa niya, والاقتصاد في الفاقة والغنى. Iqtisad. In pagkaun iqtisad ini partangahan. Pagkasimple. Simplicity laung sin Anggalis. Subay kaw simple, partangahan kaw, sibu' da ha lawm kamiskin atawa ka ha lawm karaya. Bang tumaud tuud in alta' mu, tumaud in alta' mu, bukun makalandu' in pagpakita' mu ha tau sin alta' mu. Bang kaw isab nagkamiskinan, bukun da isab nakalandu' in magpakita' kaw tuud ha tau sin kamiskin mu, sahingga umulung na sila kaymu, bukun. In tabiat sin, in akhlak sin manusiya' mabuntul, bang siya magkarayahan, bang siya dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala alta', bukun niya da isab hitapuk tuud in pagdaya niya sahingga wayruun makapag-abut tabang kaniya, bukun. Sumagawa', hipakita' niya in pagdaya niya ha kadar sadja, ha kadar. Ha ukuran, amu in bang awn maglagi sin tabang niya, di' makapatau dugaing, makatudju madtu kaniya. Bukun in pagpakitaan niya sin alta' niya ha supaya iyanun bantugun siya, bukun. Kimangi' na bang biya' hādtu. Bukun. Sumagawa' in pagpakitaan mu sin alta' mu, sin pagdaya mu, ha supaya bang awn tau maghajat, na maun kaymu. Sarta' tabangan mu, biya' hādtu in tau rayahan in sipat niya. Sarta' in tau miskin isab, in tau miskin, bukun isab hipakita' mu, i-display mu tuud in kamiskin mu bihan, masha Allah. Ampa matamungun mu dugaing, lawagun mu tuud in tamungun mu bihan, mana saksak na in kid. Lawagun mu tuud in manga kupya mu bihan, tiyutupakan na manga upat lapis. Madtu bihan, masha Allah. Supaya unu, anu, laung niya, kuwan niya, sarat kahiba madtu. Supaya kaw kasarakkahan. Awn in pagsukay mu bihan, atas mu manga magpanaw. Supaya kakitaan na kaw sin manga tau bihan, masha Allah, makaulug-ulug tuud laung ni. Kuwan, unu na, papanaw. Kari kaw laung, pasakatan na mari pa kuwan. Na. Bukun na kaw miyagad pasahiru, piyasakat na kaw sin tau. Sakatan nila. Bukun biya' hādtu in kabayaan sin Allah, ama, biya' katu' bang kita magkamiskinan. Di' ini matantu, di' ini kapagsukna'. Asal in kabuhi' di ha dunya, biya' hantang dagat yaun magtaub magbunas. Awn waktu, dihilan kaw sin Allah ni'mat manga pangaltaan, awn waktu, hilig da isab kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, kunu'-kunu' kaw dihilan sin Allah manga pangaltaan, mataud, ni'mat, mataud, bihadtu in hinangun natu'. Hati niya, bukun ta hipakita' ha tau katan, bat supaya kita bantugun sin tau katan, bat in kita ini tau barkanan, buat malaingkan supaya di' sadja kaingatan. Tatkala kunu'-kunu' awn dayn kanila barhajat, na subay sila mari katu', atawa mari sila tumudju katu'. Tumabang, sadja kita tumabang kanila. Damikkiyan bang kunu'-kunu' isab kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, igan pangaltaan, sahingga mahinang kita tau miskin, biya' hādtu da isab in akhlak natu'. Hitapuk natu' in kamiskin natu'. Biya' sin saula-ula na okay ra kitaniyu. Sarta' in hajat natu' katan hibugsu' natu' pa Allah. Ikatū niya, وخشية الله عز وجل في السر والعلانية. Amu in makasalamat katu', kabuga' pa Allah. Kabuga' pa Allah, sibu' da ha kasipukan iban ha kamahalayakan. Sibu' da isa-isa mu iban ha lawm katauran tau, nagmamabuga' kaw pa Allah, timatanda' tuud in taqwa mu. Bukun taqwa sadja bang ha alupan sin tau katan. Masha Allah, nagtatakwa tuud. Bang isa-isa na ginis na in hinangun. Takwa sadja bang di' ha hula', masha Allah, anak salih tuud. Tau marayaw tuud, di' makadtu na pa Manila yadtu, na di' na kaingatan bang unu in paghinangun dayn didtu. Bukun biya' hādtu. في السر والعلانية. Sibu' da, mataud nakakita' kaymu atawa wayruun nakakita' kaymu, diyara mu in takwa. Amu yan in makasalamat, manga maas taymanghud. Makasalamat katu', manga maas taymanghud ha agama Islam, makasalamat katu' dayn ha manga kabinsanaan. Hambuuk pa. Hambuuk pa amu in tiragbusan sin takwa pag-iyanun, manga maas taymanghud ha agama Islam, subay kitaniyu mabuga' pa Allah tungud ha pag-ibadat natu'. Tungud ha pag-ibadat natu'. Tumtumun natu' in agi kaina sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hambuuk dayn ha manga makabinsana' katu', إعجاب المرء بنفسه. Amu in tumaas in pangatud mu ha ginhawa-baran mu. Hambuuk dayn ha manga makataas sin pangatud sin tau ha ginhawa-baran niya, manga maas taymanghud ha agama Islam, unu? Ibadat niya. Ibadat niya. Mataud tau magkatipu sin pag-ibadat nila, sahingga tumaas in pangatud nila ha baran nila, sabab sin pag-ibadat nila. Kitaun natu' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in hal sin manga malaikat. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن لله ملائكة في السماء السابعة. Amu in langit hikapitu, langit yadtu ha taas na tuud, awn manga malaikat sin Allah. سجودا منذ خلقهم الله إلى يوم القيامة. In hinang sin manga malaikat yaun, dayn ha tagna' kapagpapanjari kanila sin Allah sampay makiyamat na sadja in langit iban dunya ini, nag-iibadat na sadja sila yaun, ha lawm sujud sadja, di' magtunga'. Biya' hādtu in kusug nila mag-ibadat. Di' magkabatal, di' magkabugtu' in sujud nila. Dayn ha waktu kapagpapanjari kanila sampay pa makiyamat na sadja in dunya. ترعد فرائصهم من مخافة الله. Sarta' in manga pais nila namimidpid sabab sin takwa iban buga' nila pa Allah. Awn katu' makakaus biya' hādtu. Magsambahayang na sadja amu in dayn ha waktu pa waktu, amura in kahalihan kumaun, mangjamban, atawa ka tumunay sin manga unu-unu na hajat niya, pag'ubus yadtu mag-ibadat na isab, way makakaus biya' hādtu, manga maas taymanghud ha agama Islam. Way makakaus. Misan in pagtarawih natu' ini, masha Allah. Turun natu' bang panagnaan pa sin bulan Ramadan, masha Allah, sampay pa guwa' in magtatarawih. Ha gitungan sin bulan Ramadan, ha lawm masjid da kuman, way na ha guwa'. Paglas sin bulan Ramadan, masha Allah. Tiyu' da kuman, tunga', kuwan da kuman, tunga' da kuman sin masjid. Pag'ubus bihan amu in magtarawih walu rakaat, tumindug na magtuy, pa bay na laung mu yan, ha bay na magsambahayang witir. Ha? Tumindug sa, laung mu ha bay na pa magwitir atawa kana-kana na magtahajjud pa magwitir. Sa' di' da isab magtahajjud, dum di' da isab magwitir ha bay. Pag'ubus maglag na sin masjid, hawnu laung niya masjid, laung niya mu biya' upu-upu hadja pagbasahun. Ito kita laung niya. Biya' hādtu. Ini katu', sumagawa' manga malaikat, masha Allah. منذ خلقهم إلى يوم القيامة. Dayn ha kapagpapanjari kanila sampay pa hari kiyamat. Di' magbugtu' in ibadat nila. Biya' hādtu in kahalan sin pag-ibadat nila, manga maas taymanghud ha agama Islam. Ha adlaw kiyamat, patungahun na sila sin Allah dayn ha pagsujud nila. Bang manga biya' katu', biya' na, kiyamat na bihaun, ubus na in pag-ibadat niyu yan. Tungahan niyu na in ū niyu katan dayn ha pagsujuran. Unu in kabtangan nila pa Allah, manga maas taymanghud ha agama Islam, سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. Mahasuchi kaw ya Allah, wayruun pa kami nakapag-ibadat kaymu sin sapatut-patut kaw tuud pag-ibadatan. Wayruun pa kami nakatunay sin sapatut-patut tuud ibadat hitunay kaymu. Bihadtu na manga maas taymanghud ha agama Islam, in mujahada iban tuyu' nila mag-ibadat, in ha lawm atay nila masi-masi, wayruun pa kita nakapag-ibadat pa Allah sin sapatut-patut pag-ibadat tuud madtu kaniya. Bihadtu manga maas taymanghud ha agama Islam, in subay natu' hiluun da isab pa lawm pangatayan natu'. Misan pa unu na in kusug sin pag-amal ibadat natu', subay in timutubu' ha lawm pangatayan natu', wayruun pa kita ini nakapag-ibadat pa Allah, amu in sapatut-patut katutupan tuud siya pag-ibadat, wayruun pa. Pero sin sapat natu' kaina, kahinapusan na ini manga maas taymanghud ha agama Islam, bilang panutupi ha muhadara ini. Pero sin sapat natu' kaina, in taqwa. Sapat natu' kaina panagnaan, in taqwa, subay siya nag-aagad iban raja. Subay siya nag-aagad iban raja, ay paghangad hulat ha rahmat sin Allah. Misan pa isab unu na in dusa nahinang mu, unu na in kasallaan nahinang mu, di' da in Allah Subhanahu wa Ta'ala mabaya', mabugtu' na tumubtub in paghuwat-huwat mu ha rahmat niya, di'. Apabila kaw nakahinang dusa, pag'ubus imiyan kaw di' na aku kaulungan sin Allah, na ampa narugalan kaymu in Allah. Di' mabaya' in Allah sin biya' hādtu. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Baytai ya Muhammad in manga ipun ku amu in أسرفوا على أنفسهم, amu in naanyaya nila in ginhawa-baran nila, bima'na nara nila in baran nila yaun magdusa. لا تقنطوا من رحمة الله, ayaw tuud mabugtu' in paghuwat-huwat niyu ha rahmat sin Allah, ayaw. Mayta', إن الله يغفر الذنوب جميعا, karna' in Allah mangampuni sin katan pardusahan. Mangampuni sin katan pardusahan. Karna' manga maas taymanghud ha agama Islam, pakusugun natu' in taqwa natu', pakusugun natu' in raja natu'. Khawf iban raja. Kabuga' natu' pa Allah, pakusugun, in paghuwat-huwat natu' ha dayaw iban rahmat sin Allah, pakusugun da isab. Bang in duwa parkala' ini natibuuk ha lawm pangatayan natu', manga maas taymanghud ha agama Islam, ha dugaing hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in unu laung sin Allah, hadis Quds, in unu in hiwat-huwat kāku' sin ipun ku, hirihil ku, in unu isab kiyabugaan kāku' sin ipun ku, hitangkis ku siya dayn hadtu. Kahinapusan manga maas taymanghud ha agama Islam, awn ini kissa. Jimatu ha kawi hi hambuuk alim dakula' zaman nakauna hi Hasan al-Basri rahmatullah alayh. Hasan al-Basri hambuuk dayn ha manga imam dakula' Sufi, dakula' zaman nakauna. Zaman pa sin manga salaf. Tungud sin amu in paghuwat-huwat ha Allah, paghuwat-huwat ha Allah. Kabuga' pa Allah iban paghuwat-huwat madtu kaniya. Subhanallah. Laung Imam Hasan al-Basri rahmatullah alayh, دخلت على بعض المجوس وهو يجود بنفسه عند الموت، وكان منزله بإزاء منزلي. Miyadtu aku laung niya pa hambuuk pangdaig ku, kapitbahay ku, Majusi. Majusi ini kafir. Magsusumba kayu. Magsusumba kayu in Majusi yaun. Bisita ku laung niya madtu sarta' in siya yaun. وهو يجود بنفسه عند الموت. Nagdara na napas bang manga biya' katu'. Naja' sakaratul maut na in Majusi yaun. Bisita ku madtu laung hi Hasan al-Basri, bagay ku. Kapitbahay ku, pangdaig bay ku Majusi yaun. Bisita ku laung niya madtu. Sa' in Majusi yaun, وكان حسن الجوار، حسن السيرة، حسن الأخلاق. In Majusi yaun, di' para naman laung niya Majusi siya magsusumba kayu, bang bukun laung niya, masha Allah. Marayaw tuud laung niya in akhlak niya, marayaw in pangaddatan niya, marayaw in laku tabiat niya, marayaw in pagsaumbibi niya, pagsumadja niya iban sin pangdaig niya ini katan. Amura kuman na wayruun mahinang, da Majusi siya, bukun Muslim. Biya' ba manga katu' bihaun ini, mataud bagay ta biya' manga non-Muslim, manga Christian, kakitaan ta da isab in dayaw sin addat nila. Pati tabangun da isab, biya' da hāti in hantang hi Hasan al-Basri rahmatullah alayhi. Pangdaig bay niya Majusi, marayaw addat. Ay tawarun, sumagawa' na bukun Muslim. Na nagsabtan, kiyasuysuyan siya, nagdara na napas laung niya, sung na mapatay, kaniya na bisita madtu. فرجوت أن الله يوفقه عند الموت ويميته على الإسلام. Nakaangan-angan aku bang baha' isab laung niya mura-murahan in Allah Subhanahu wa Ta'ala labay, sabab sin amu in pagbisita ku ini madtu kaniya, tawfikan siya sin Allah, pasurun pa siya pa agama Islam. Grabe in paghuwat-huwat hi Hasan al-Basri rahmatullah alayh. Paghuwat-huwat niya pa Allah, ha? Sung na mapatay in Majusi, kadtuun niya pa bisitahun, huwat-huwat siya, kaulungan pa yadtu sin Allah in Majusi yadtu, pasurun pa pa agama Islam, sahingga matay siya ha lawm ka-Islam. Bukun siya matay ha lawm kakufur. Tituman aku laung hi Hasan al-Basri ha lawm bilik niya, pagkita' ku duun nagdara na napas bihan, naja' sakaratal maut na. Laung niya, ما تجد وكيف حالك؟ Bang manga biya' katu', bahay ku laung niya, biya' rin, maunu na in kahalan mu yan? Maunu na laung niya in kahalan mu yan? Laung sin Majusi yaun, agak-agak simambung na kaniya, لي قلب عليل ولا صحة لي. Nasasakit laung niya in jantung ku laung niya, wayruun na kasambuhan sin ginhawa ku. وبدن سقيم ولا قوة لي. Sarta' in anggawta' baran ku nasasakit, way na kusug ku. وقبر موحش ولا أنيس لي. Sarta' laung niya ini harap ku ini laung niya kubul. Kubul amu in tigidlum. Wayruun iban ku ha lawm kubul yadtu, wayruun amu in mara ku magmiting, wayruun pangabay ku ha lawm kubul yaun. وسفر بعيد ولا زاد لي. Sarta' in harap ku ini damikkiyan laung niya ya Hasan. In harap ku ini laung niya pagtulak-tulak pa akhirat, pagtulak-tulak malayu', wayruun lutuanan ku ini laung niya. وصراط دقيق ولا جواز لي. Sarta' in labayan ku ini laung niya sirat, taytayan sirat, landu' in nipis. Biya' da buhuk-buhuk yaun in nipis, ولا جواز لي. Wayruun amal ibadat ku hikauntas ku laung niya ha sirat yaun. ونار حامية ولا بدن لي. Sarta' laung niya in harapun ku laung niya ya Hasan, narka' mapasu'. Narka' mapasu' laung niya, wayruun kamdus sin baran ku ini laung niya, hitahan ku, hitatas ku ha lawm narka'. وجنة عالية ولا نصيب لي. Sarta' laung niya awn surga' laung niya ya Hasan, surga' malingkat, surga' mataas, in kasusahan ku laung niya, wayruun suku' ku dayn didtu. ورب عادل ولا حجة لي. Awn Tuhan laung niya adil. Awn Tuhan adil, sumagawa' in problema ku, wayruun hikaraawa ku ha alupan niya bang niya aku hisabun. Agun-agun tumu' in luha' hi Hasanul Basri rahmatullah alayh ha pangdaig niya Majusi ini. Sahingga nakahuna-huna siya laung niya, فرجوت الله أن يوفقه. Nakaangan-angan aku laung niya pa Allah, bang baha' isab ini laung niya hidayatan sin Allah. Bang baha' isab laung niya tau ini hidayatan sin Allah. Mayta' in ha lawm atay ku laung hi Hasan al-Basri. Di' aku laung niya nagbichara marayaw in Majusi ini. Di' aku nagbichara dungug kaw laung niya. لم لا تسلم، لم لا تسلم حتى تسلم. Mayta' kaw laung niya di' pa mag-Muslim? Chance mu na bihaun, pag-Muslim na kaw supaya kaw masalamat katan dayn ha kabugaan mu yan amun siyabbut mu kaina. Pag-Muslim na kaw laung niya bihaun. Unu in agi sin Majusi ini manga maas taymanghud ha agama Islam, يا حسن. Ya laung niya Hasan, إن المفتاح بيد الفتاح والقفل ها هنا. In kunsi' laung niya sin katan pangatayan, yadtu laung niya ha kiyumkuman sin Tuhan. والقفل ها هنا, sarta' laung niya in lagsak in kandaru laung niya, yari laung niya ha pangatayan ku, ay bima'na, nalalagsak in pangatayan ku. Misan aku mabaya' mag-Muslim, di' aku makapag-Muslim. Bang in pangatayan ku ini di' ukabun sin Allah. Sahingga napunung in Majusi yadtu, manga maas taymanghud ha agama Islam. Nagkasusahan hi Hasanul Basri rahmatullah alayh. In susa niya, dimuwaa siya pa Allah. Laung niya, إلهي وسيدي ومولاي, ya Tuhan ku laung niya, إن كان سبق لهذا المجوس عندك حسنة فعجل بها إليه قبل فراق روحي من الدنيا وانقطاع الأمل. Ya Tuhan ku laung hi Hasan al-Basri, nagmakaawa' siya pa Allah, manga maas taymanghud. Ya Tuhan ku laung niya, bang laung niya awn pakarayawan sin Majusi ini kiyatataw mu kaniya di ha dunya. Tukbalan na andu' laung niya, tukbalan na kaniya bihaun. Tukbalan na kaniya bihaun, hari pa makapagbutas in nyawalihan niya iban jasad niya. Hari pa mugtu' in napas niya, tukbalan na kaniya, bima'na pasura isab siya pa agama Islam. Di' mu asya pa Allah biya' hādtu manga maas taymanghud agama Islam. Nakasayubihan, nabulak in mata sin Majusi yadtu. Iban pakiyan kaniya sin Majusi, يا حسن، إن الفتاح أرسل المفتاح. Bunnal tuud laung niya, ya Hasan, biyutang na sin Tuhan Al-Fattah, sin Allah, in kunsi' yadtu ha kiyumkuman niya mari pa jantung ku. امدد يمناك. Buklara laung niya in lima mu ya Hasan, فأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Saksian ku tuud bihaun laung niya wayruun Tuhan tunggal pagtag-ipunan malaingkan Allah, iban in Muhammad sallallahu alayhi wasallam Rasul sin Allah. ثم خرجت روحه وصار إلى رحمة الله, ampa nawapat in Majusi yadtu. Kita' untar ba ini manga maas taymanghud agama Islam, pangadjian ha kissa ini. Hi Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, in raja' niya pa Allah, in paghuwat-huwat niya ha rahmat sin Allah, bukun sadja tudju pa baran niya, sampay tudju pa manga kuffar. Tudju pa manga tau nagsisirik pa Allah, nagkukufur pa Allah, naghuhuwat-huwat hi Hasan al-Basri bang mayan sila yadtu katan kahidayatan sin Allah. Bukun kadtuun in manga kafir juljanaun, patayun, la'dayun, bukun. Bukun biya' diin ha lawm pikilan sin manga salaf. Gam mayan in sung na mapatay, kafir sung na mapatay, kadtuun pa sin manga ulama nakauna. Kadtuun pa sin manga a'immatus salaf, biya' kanda Hasan al-Basri, da'wahan biya' diin makasud pa agama Islam. Amu ini manga maas taymanghud agama Islam. In piyagbiddaan natu' iban sin manga nakauna. Zaman natu' bihaun, di' makatiyu' in manga kafir magtuy pagsabilan sin biya' katu' Muslim. Di' na magtali in makasud sila yaun pa agama Islam, labi kuwan katu' in Allah. Amu pa kain kafir, sampay taymanghud natu' Muslim, awn waktu. Magtuy natu' da kaginisanun. Di' na magtali, bang in manga manusiya' taymanghud natu' Muslim yaun, saukat na di' magsasambahayang, saukat na magmamaksiyat, saukat na simusulang ha daakan sin Allah, bang sila yaun hidayatan sin Allah, labi marayaw para katu' in biya' hādtu. Manga miyulliya sin Allah subhanahu wa ta'ala, kan hibalik na pa mawdu' natu'. Subay tuud tutug ha lawm pangatayan natu' in duwa parkala', at-taqwa war-raja. Kabuga' pa Allah iban paghangad hulat ha rahmat niya. Ha supaya, magbutun natu' tuud in duwa parkala' ini ha lawm pangatayan natu'. Ha supaya in pag-agama natu' manga maas taymanghud agama Islam, salamat. Salamat dayn ha katan kajuljanaan iban kaginggungan. Di' kitaniyu mara sin unu-unu na suysuy, unu-unu na habal, tutug in bugbug iban kaput natu' ha pag-agama. Biya' sin kaput sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin manga sahabat niya. Tubtubun na muna ini manga maas taymanghud agama Islam. Mura-murahan tawfikan kitaniyu katan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pag-ibadat sampurna'. Pag-ibadat sampurna', bukun sadja di ha bulan Ramadan ini sumagawa' sampay pa kahinapusan na sin umul natu'. Bukun sadja tudju ha ginabaran natu' sampay pa manga ahli natu', manga kaanakan natu', kaapuan natu', suring saingsing natu' susungun. Bukun sadja di ha kawman natu' sumagawa' pa katan na binaybayan. Iban mura-murahan panginduwaa natu' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatan sin manga taymanghud natu' Muslim makatilingkal sin alam. Lubi-lubi na ha bulan Ramadan ini. Salamatun sin Allah subhanahu wa ta'ala dayn ha katan kabinsanaan iban fitna. وبالله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ito na rin kaniyu in mawdu' atawa kan topic. Amuna in at-taqwa war-raja, al-khawf war-raja. Amuna in kabuga' iban sin paghuwat-huwat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bihaun, alhamdulillah, pagka laung niya nan open forum, open kunu', ukabun na, na makajari na hambuuk dayn kaniyu amu in manga subu sin manga piyagduwa-ruwahan atawa wala' natayma' atawa kiyalupahan pagkaina pilang kajam na tuud in lugay, maray manga 2 kajam, sabi datun kumari, na isab hambuuk. Na, nakauna na, in pagkuwan. Na, mura-murahan biya' ukab na, issue dayn kaniyu in manga subu. Bismillahirrahmanirrahim. In pangasubu ku kan tuwan, in topic mu ha kahalan sin hambuuk Majusi yadtu ha last sin kabuhi' niya, nakasud siya pa agama Islam. In asubu ku didtu, unu in hambuuk Majusi, nakasud siya surga', awn manga riwayat yan, nakasud siya surga', atawa awn. Bismillahirrahmanirrahim. Asal biya' bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Hisiyu in manusiya' in kahinapusan kabtangan niya, ha kabuhi' niya ini, la ilaha illallah, makasud siya surga'. Pasurun siya sin Allah surga'. Na kissa yadtu laung hi Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi. Ubus sadja sin Majusi yadtu simahadat, nagshahadat, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Nagbutas magtuy in nyawa lihan niya iban jasad niya. Hati niya, miyatay siya ha lawm ka-Islam. Ampa, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha dugaing hadis, الإسلام تهدم ما قبله. In Islam, manglaraki, tunawun niya in katan dusa nahinang before kaniya. Hati niya, bang in tau simud pa agama Islam, bihaun ini, in katan pardusahan niya limabay yadtu, maapun sin Allah, biya' sin saula-ula ampa iyanak bihaun adlaw ini. Masi simud pa agama Islam bihaun. So, biya' sin Majusi yadtu, simud siya pa agama Islam, ha waktu yadtu, ha waktu yadtu simud siya pa agama Islam, before siya nawapat, saula-ula in kamapat kaniya yadtu amun wayruun tuud dusa-dusa niya misan biya' hanglup, biya' sin ampa iyanak ina' niya. Na, kita na in makaingat apabila in tau abutan sin kamatay way tuud dusa misan biya' hanglup. Hati niya, diritsu siya pa lawm surga', wayruun kangian niya hisabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam bissawab. Alhamdulillah, ito na yung tarang na ito. Na, amu na ito, in bayta' niya kunu', الإسلام يجب ما قبله. Ana, issue pa rin kaniyu in maka Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Pangasubu ku ha tungud sin kahalan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin amaw niya, Abdul Muttalib. Abu Talib. Talib. So, makajari ba sisiyun ta in Allah Ta'ala? Abi yadtu in kahalan sin Nabi, pagtuyun niya ha amaw niya. Awal ta nakasud pa agama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Dayn yadtu, in amaun sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hi Abu Talib. Tungud sin unu, nakasud siya pa agama Islam atawa ka way. In ini mukhtalaf baynal ulama. Ay bima'na, in manga ulama sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, bidda'-bidda' in pandapat nila iban paguwa' nila nabahagi' magduwa. Laung sin kaibanan manga ulama, in Abu Talib miyatay ha lawm kakufur. Wayruun nakasud pa agama Islam. Amu ini in pandapat, papanaw, pamaham sin kamatauran, majority sin manga ulama sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Agad na dayn duun hinda Imam Al-Bukhari rahmatullahi alayhi, iban sin kaibanan manga ulama pa. Tanyag. Awn da isab manga ulama sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, imiyan, in Abu Talib laung niya, nakasud pa agama Islam, sumagawa' wayruun niya kiyapamahalayak in pagka-Islam niya, in pagka-Muslim niya. Wayruun. Pandapat ini sin kaibanan manga ulama. Awn da isab ini dalil nila kaniya pa kaniya. Ini in papanaw biya' ha ini isab, biya' kanda Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullahi alayhi. Sibu'-sibu' yan Ahlus Sunnah. Sibu'-sibu' Ahlus Sunnah. Sumagawa' in makusug dayn di amu wala' nakasud pa agama Islam in Abu Talib. Na in pangasubu dayn didtu, atawa ka, biya' hadtu na in pagmatuyu' niya timabang ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Pagkahinapusan sin life niya, way ra siya nakasud pa agama Islam, makajari ta blame-un in Allah subhanahu wa ta'ala, in jawab tantu tuud di'. Karna' in Abu Talib makhluk, in Allah amun Khaliq. In Abu Talib makhluk, piyapanjari, in kita ini piyapanjari, in Allah in nagpapanjari. Di' kita makajari mag-blame ha nagpapanjari, karna' siya in magbaya'-baya' unu in kabayaan niya. Sawpama aku, maghinang aku hambuuk lilingkuran. Palingkatun ku in hambuuk, in hambuuk lilingkuran. Pangiyun ku dagbus tuud. Makajari magreklamu kaku' in lilingkuran, mangi' dagbus yadtu, mayta' siya sadja in piyalingkat mu, in aku piyangi' mu dagbus. Di' makajari. Mayta', in jawab ku kaniya, amu yan in kabayaan ku, unu in mahinang mu. Hat kaw lilingkuran, in aku tau, hinang ta kaw. Na bihadtu da isab in yadtu misal sadja, misal. Misal. Ini parumpamaan. Bihadtu da isab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kita makajari amu in tumanya' pa Allah, mayta' mu siya yaun way sud pa, way piyasud pa agama Islam sin marayaw tuud addat niya yaun. Di' Allah Subhanahu wa Ta'ala in maghihinang sin unu-unu na katan, di' makajari in Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in bintungan ta sin blame ta, sabab sin unu in hinang niya. Hati niya, in taga kapatut mag-asubu, Allah. Bukun kita in taga kapatut mag-asubu. Kita in, Allah Subhanahu wa Ta'ala in taga kapatut mangasubu ha manga ipun niya ha adlaw mahuli, mayta' mu hinang in biya' ini, mayta' mu hinang in biya' hadtu. Bukun kita in mangasubu pa Allah, mayta' mu hinang in biya' ini, mayta' mu wala' hinang in biya' hadtu. Tumtumun ta in kita ipun, in Allah in tag-ipun. Allahu a'lam bissawab. Yadtu na, matarang na yadtu tuwan, awn na taga bichara yadtu, nagsisi, Tagalog kain na yadtu. Hati niya na, siyambungan sin blame, nagkugdan na in English iban sin Tagalog. Mari kitaniyu pahambuuk da kuman, isuring kaniyu, sabab na hambuuk da kuman na, kuman na kuman. Yadtu kam, subhanallah. Kam kariya, sari na. Ayan. Ayan, bigas. Na, pasensya kitaniyu, sabab sin in labayan kunu' na biya' kuwan, na mig na sila hati kuwan sin pangasubu ini, papaduwaahan taniyu na guru. Kaya ko, hambuuk pa isab ini, ya. Problema ku kaniya ini law. Problema. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu tuwan. Ini aku clarify sadja. Ini in nasabbut ku kaina parkala' taqwa. Unu, awn baha' dayn ha manga manusiya', awn taqwa niya, sa' way iman niya. Hati niya, in hambuuk isab bichara, awn iman niya, sa' way taqwa niya. Yadtu hal sin manusiya'. Pangasubu, unu in hukuman sin manusiya' maakig pa pagkahi niya manusiya'. Ini maakig siya pa pagkahi niya manusiya', mabunsi siya. Unu in hukuman niya, labi awla na bulan Ramadan. Allahu Akbar. Makaibu. Makaibu pangasubu. Bismillahirrahmanirrahim. Muna-muna, bang tabiya' amu in hati niya, biya' urulun, biya' dagbus duwa in pangasubu yadtu. Muna-muna, awn baha' tau taga taqwa sumagawa' way iman, damikkiyan awn baha' tau taga iman sumagawa' way taqwa. Bang ta kitaun manga masta muna agama Islam, in pagiyanun taqwa ini, pagmabuga' pa Allah. Amu ini pagiyanun taqwa. Hati niya, bang in tau nagmamabuga' pa Allah, mabuga' siya siksaun, adabun sin Allah. Ha? Hati niya, taga iman siya, nagpiyaparachaya niya pa Allah. Di' kugdanan, mabuga' aku pa Allah, sumagawa' di' aku magkahagad ha Allah. Ha? Awn tau makayam yadtu. Di' aku magkahagad ha Allah yan, sa' mabuga' aku siksaun niya. Di'. Hati niya, bang in tau mabuga' na pa Allah, awn yan iman niya. Awn iman. Adapun magbidda'-bidda' in level sin iman. Awn yan iman sin manusiya', iban taqwa niya damikkiyan, agad in taqwa, amu in sumulak, tumulak kaniya, tumuud kaniya, huminang marayaw, iban tumangkis dayn ha haram. Amu yadtu. Hangkan nakalagihan duun pasurun in taqwa. Awn sa iman sin tau makurang na, bukun na makusug tuud, na jukup na makaiyan siya, alhamdulillah, magparachaya ku Allah, Rasul, ha manga malaikat, ha manga Qur'an, ha manga kitab-kitaban, adlaw mahuli, ha parkantaan, piyaparachaya ku yan katan, sumagawa', di' da isab magsambahayang. Ha? Di' da isab biya' manga magpuasa. Wayruun amal ibadat niya, karna' sumagawa' nag-iman siya. In biya' yadtu nag-iman, sumagawa' wayruun amal niya. In biya' yadtu. Mabilang siya yadtu mu'min, bariman siya yadtu, sumagawa' sababa'-baba' na iman. Yadtu. Allahu a'lam bissawab. At tungud isab sin amu in pangasubu hikaruwa, unu in hukuman sin tau maakig ha pagkahi niya. Labi na bulan Ramadan, depende isab, depende. Bang sa in pagkahi yaun biya' ginis na in hinang sahingga umakig na kaniya in tau katan, na natural na sadja bang in tau akigan kaniya. So, pa may isab, Biya' kaku', sawpama niya. Maghinang aku sin kaginisan, magbichara aku sin kaginisan dayn duun. Pus karugalan na aku sin tau. Pus umiyan aku, bulan Ramadan, ha? Ikaw mag-akik-akik kaku'. Mangi' yan. Di', hati niya, iyakikan siya awn sabab valid reason in akik niya kaku'. Bang in akik sin manusiya' pa hambuuk manusiya', valid reason hati niya, karna' Allah ba? Ha aturan tuud sin sara' in akik niya, imakik siya tau karna' ha aturan tuud sin sara' isab. Awn nahinang sin tau yadtu, bukun na ha aturan sin sara', sahingga imakik siya, in mattan niya, in akik niya kaniya yadtu, ha sabab sin kakahinang niya sadja, bukun na sabab sin pagkatau niya. Wayruun da salla' sin biya' hadtu. Wayruun da salla' niya. Maluhay ra ubatan in biya' hadtu. Bang in tau yadtu magbalik pa hinang marayaw, malawa' da in akik sin taymanghud niya kaniya. Natural man in biya' katu' manusiya' ini. Pagkuyagan kita, pag-astulan. Way isab manusiya' laung kuyag na sadja di' na pag-astulan. Way. Misan pa in Rasul sallallahu alayhi wasallam pag-astulan da isab. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nakaminsan sinibihan sin tau, in piyagsiban sin tau yadtu. Bukun pa isab biya' manga mamuhinga, pa manga biya' katu' idol niya ba tuud in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mabaya' tuud siya kumita', sinib niya bihan ha kuwan, ha lungag sin bay. Imiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kaniya sadja laung niya, awn laung niya, jawm ku laung niya, tugsukun ku in mata mu laung niya, utu'. Ha. Na, yan Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab sin hinang sin bata'-bata' yadtu atawa katau yadtu, in Rasul sallallahu alayhi wasallam bang manga biya' katu', na, way kiyaamuhan kaniya. So, bang sawpama awn tau wayruun kiyaamuhan katu', na chikun ta in baran ta. Arakala' awn hinang ta bukun marayaw, awn bichara ta bukun marayaw. In kita isab wayruun kiyaamuhan, ayaw na isab magpalandu', sa' ukat na kita wayruun kiyaamuhan kaniya, makalandu' na isab in biya' pa amu in pagkaway, biya' amu in reaction ta yaun. Puun ta ra isab madtu bihan. Butang ta ha sara', ha aturan. Jukup na bang kita way kiyaamuhan, ha tau na patumtumun ta siya. Bicharahan ta siya bihan labay na nahanunut. Abi-abihun ta siya pa marayaw, bukun ta siya gigingun, bukun ta siya iggilun. Bihadtu in hal sin, bang kita way kiyaamuhan. Katan ini awn kaniya pa kaniya hak, manga umat muslim agama Islam. Balikan ku, bang biya' katu' isab, ayaw kita huminang sin manga kakahinang amun sahingga kaingatan ta na in taymanghud ta Muslim way na kiyaamuhan, masi-masi na man kita naghihinang. Ini yadtu katu' amaran ta. Pag'ubus amu in manga tau isab way kiyaamuhan, bukun isab sa ukat na amu in way na kaw kiyaamuhan kaniya, awn nahinang niya mangi', biya' puruhan mu na tuud isab madtu, bukun isab. Sulutun mu ra siya masi-masi, asipun mu ra siya masi-masi, patumtumun mu ra siya bihan, sin amu in hati niya, labi marayaw, sarta' hiduwaa mu manga pa Allah, bang man siya hidayatan pa karayawan, amu in malappas siya dayn ha manga kakahinang niya mangi'. So, bihadtu kita niya, bang bihadtu in tabiat natu' katan, manga umat muslim agama Islam, wayruun sa amu in magsagga' ha kawman. Wayruun maglaung atay. Wayruun amu in magtau manga sakit atay biya' na laung pangatan wayruun. Misan awn magsagga' biya' na hangkaray da pus magsulut da magtuy. Bihadtu in kabayaan natu' ha katan, manga umat muslim. Manga umat muslim agama Islam, bihadtu in kabayaan natu' ha katan, amu in paunahun natu' in lasa natu' dayn ha amu in unu-unu na. Ha? Lasa natu', pa taymanghud natu', paunahun natu' dayn ha unu-unu na. Bang sawpama awn kasallaan sin taymanghud natu', kita' natu', tawunan natu', magtuy di' natu' na hipanuysuy, sumagawa' kita na sadja hati niya magpatumtum kaniya. Allahu a'lam bissawab. Hati ku na, timugtug di' na maray in biya' kuwan natu'. Na, ito na. Alhamdulillah, insya Allah. Ito na, maubus na, kuwan, papaduwaahan ta na ha guru taniyu. Insya Allah, hari pa kitaniyu makapagduwaa, manga umat muslim agama Islam, bang sawpama awn manga jawab namu', atawa kakabtangan namu', amu in wayruun imamu, si Malla, na mangayu' kami kamaapan kaniyu, ini tuud sabab sin amu in katitiyu' sin panghati namu' ha agama. Na bang sawpama isab in manga kabtangan namu' yadtu nakaput kamu pangadjian iban bulan sang dayn didtu, na in yadtu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in ni'mat sasalamatahan niya katu' amu ini paglamit-lamitan sin kitaniyu katan. وبالله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولذرياتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، اجمع إلينا صالحي عبادك يعينوننا على طاعتك، متآلفين متناصرين، متحابين متعاونين، ميسرين منصورين مقبولين محفوظين على إحياء دينك القويم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.